ave i aso taitasi. Manuia tele o faiva alofilima aemaise o lau tapuaiga Samoa. We are surrounded by suffering and pain. It is you, Lord. You believe us to go astray. You fill me and stand by me every day. And this is why I will worship you, Lord. I lifted my hands. I tell you how grateful I am. I knew it for you because you're always around. I will never let you down. I've become spiritually broken, emotionally disabled through disappointment and difficulties. And I break down in tears. I pray to you, Lord, and my prayers were answered. And this is why you, Lord, I lift up my hands. I tell you how grateful I am. I knew it for you because you're always around. I will never let you down. I will worship you, Lord. I lift up my hands. I tell you how grateful I am. I knew it for you because you're always around. I will never let you down. I will worship you, Lord. I lift up my hands. I tell you how grateful I am. I knew it for you because you're always around. I will never let you down. Mary Titan, ma le I worship you, Lord. Na ua tala atu ai foi le tatou tauafiafi ia ma le tatou loa pei i lenei afiafi, le afiafi nei o le aso 3 nei o Iulai, tausaga 2019 i le aso Lulu nei a matou. Lea ua tulai mai le tatou taimi ua 8 minute ua tea i le itula e 7 i le afiafi timu nei a matou nei Samoa. Oka se kimu i whea faailoa atu ai le tatou atunuu o le matua timu lava le afiafi i nei Samoa a o sauni atu le tatou atunuu ia mo tapenaga foi o le tatou Pacific Games. Ia, a taimi nei, ia o lea Mr. Gamo, ia lea ua faatasi atu foi ia ma le tamaitai ia Marietta Ilalio, aua foi le tautuaina o le tatou atunuu, le tatou tauafiafi ia ma le loa pei. Fiafia le faatalofa atu tamaitai o Mari. Malo Mari. Ia, o le agaga lava lena Mr. Gago lenei itula le afiafi, ia e fiafia lava e faatalofa atu, malo le tauatai aemaise ia o nai o tatou paaga masani, o le mamalu o si o tatou atunuu o lo o avea pea le tautua nei a Loa Bay ma aumana mea faafogafoga i aso taitasi. Malo le soifua. Malo le soifua, o le tulaga lava lea i tatou taufai faamalo lava, ia malo le soifua, aua tatou te le iloa ia po o le a mea e te ua tupu i le isi taimi, ia mea e tupu i le isi 5 minute tatou te le iloa. Ia ae afai loa tatou te feiloai ma vaai mai o vaai atu, ia tau malo, malo le soifua, ui talofa e, mai, ia, o pei o le tulaga lea e tatau ona tatou faapena, o tagata uma, a. E manatua e le faamalo a le isi logopuaga le matou nuu na alu i Niu Sila. I. E na le lua lava i aso na alu ai, tusa la e alu lava e faa-Peretania sao lava foi lele, not that sharp le accent pe e faalogo ai. E foi mai lona matua ke vai ua uma tagata o le lotu le Aso Sa mai. Hello, how are you? Matuai sharp. Ia, e faapena mai la sharp. How are you this evening? Yes, ia tulaga nei, ua uma le fresh oe, a ua sharp mai le mea. Ua tulaga nei, e tatau ona tatou faapena uma lava, manatua ia e tau e avatu lava i ina, e mea tuutuu atu ai i autafa, ia na ua silafia lava e tagata ia tulaga ia. Aua te faauu pe. Moni. E good morning. Tatou o le, e sao ai oe. O le motoaga o le happy, a e maua le happy, e faaopoopoina foi i aso o le metotia mai le scientist, scientist o le mafaufau mea tau emotions, o faalogoga. Fai mai a e faamaumauina se taimi po o se sekone o lou olaga e te ita ai ma e faanoanoa. O le taugamai ngā ma faasolo ina puupuu lou soifua, e fiafia. Le kio foi palalagi fefea i meli ia. Kamanga pe ua oo i luga i le 80 ma ona tupe ae vai i le savali mai. I meli foi ia pe a taunuu ai atu e. Fiafia. Saoloto le. O manatua foi ia e tulaga le e le isi tulaga ia a aua te ita i te gofie a fai foi nei te tago e faita se isi. Se ua faita na tagata a taumafai oe aua ne i faita se isi ia e taumafai foi na tagata aua le ita a aua o le isi vaai atu loa a i le mea la ua vaai atu ai ke aua ika ia ua te ua faapea a pau le mea o le ignore a ia ma just sort of just le alu ai luma, tatou o luma, pei ona Go to luma. Go to luma. Aua te mafaufau foi nā tala e fai mai fai iā oe. A, ia pei foi ona faasoa ai se tasi o auoa nei, a, i le e mai o la e ua vaivai lava le vaai i luga o a e mea sa vaai ai i luga, la e fai mai ia. A, o lau tala, aua le popole, aua le popole. Sa uona o lo o fai ai, e te le taua le suafa. Ia a ua fai mai foi e se isi i luga o le itulau lea o le o le tusi lea o foliga lea tatou te talatalanoa ai. Pei ua avea ma aupenga e fiafia ai le isi e osofai le isi. Faamolemole, ia e avatu faufautuaga. Na ala ona fai e le admin o le Facebook le Facebook, ina ia e fesootai ai ia uo ma aiga o lo o valavala. A, a o le mea lea i ai, sole, ua oo lava le ika o le isi, a, o le isi e vae ane a toe a le alu e kuka le meaai e le i, e le i fagaaga foi le ta i luga o le status. Fai mai, ia lea la ua alu e fai le matou meaai, lea la ua alu e faataele lau pepe se i tulou. Ua faaaoga sese, ia ma mafai loa la le mea lea pei ona taua i si au uo lea i le taeao, ia na ave ai la lau faamalosiau o mea uma na o ai a le matagi. Tatou o pea i luma, ia aemaise o galuega o lo o feagai ma ia e le faigofie, ia e te le taua ia lana galuega ona e lamatia ai. Ia o tulaga na, e pei ona avatu faufautuaga i le tatou polokalame, ia aua e te fiafia e faaita le isi ou uso a tagata aua e te le manao e fai mai e le isi tagata ia te oe. O le ua tulaga, au ia, e lisi mo i ai, le tau mai o mea i luma la, pea lea la ua alu e fai lea, ma lea, ae aua le faia fua tala o le isi tagata ia. E ua ae a. Ai oi. Pa mea, o au e te fiafia tilotilo atu i lea la mai, faiga mai lea selfie mai a. E selfish. Ioe. A le mea lea o le fai fua tala o le isi ma fai fua le mea na e tau o le drama ia outou. Pa oo atu i mea ia o talatalanoaga foi ia i luga o Facebook. Manatua e loa laia o le Kelele nei o tala li ne fia so. Ai. O mea tatou a kimo a pe o le tauga flow nga o la talanoa. I lau faamatalaga i mea ia o le faiga o le tala, ia e mafaufau muamua la foi le faamatalaga. Ia o le faiga uo la a le isi tama na ou te le o pe sau mai tou nuu. ua ou le maua lelei, malagikegi a. E vaai, ai a oo o le tupe tele a si nei tama e alu i ana credit a. E vili ai la le messenger i po uma, video call ma ma fai hi, hi love, hi babe. Ia, o le po nga lo po se gagu a se tama nga maua mai se isi o le latou nuu. Ai sa fai se maliu a. Ae le le upu nga o le rest in peace. E ua keu ala le loko o se tama lea i le faasamoaina o le malologa a. Ia, ua faaiuiu la la talanoaga i le po nga ua tea le 2 le vaveao a. Ua oo i le taimi ua leva ona tatau ona moe, fai atu loa kala ki. Ia, okay la la. Ia, good night and sweet dreams a. Mimika aku loa kama lea fai mai, ia okay la babe, may you rest in peace. Ia, ke kia loa nga kipi. Rest in peace. Nga kipi a ke nge. Ua ua uiga o le tala si kama rest ua le faapea ia ia rest in peace. O le rest a. Rest in Ua piki mai a ka malo le rest faapea o le malologa e mafai lava apalai na. E le iloa o le malologa paia o tagata ua maliliu. Ia o le tulaga lava lena ia tatou ia o le tau faasipalagi fua na mea ia faapea pau lava le tala e fai, manuia le po moe, manuia le manuia le po moe fai sau miti malie. Mea alofa na o alofa nei. O apalai sao e lau tala le fai. Apalai sao e tala alofa na alofa nei vaai. Le moe moe Ai vaai le kele o le kofa i toaga i luma e faapena lou alofa. Moe faalelei, moe faalelei, aua e te moe sese, e faapena, o tala lava na e fai ai. Ia, o ai na te, o ai na te lua momoe, a pena a moe mai Iesu, moe mai Iesu, a po o mea na e tatau ona tau i tagata, ae aua le o fua faapalagi pe se aliiga. Le o lea matou e mea foi e ave ai mo mo tina foi mai taga o tou tu-pa vaivai ave a e tau la national women, national women a a soro ka mo tai o me ko ka ko mucho women mai le mucho ia o kau kau fua le o le kau fai fai kau fua le A le uiga o le ala nga faauiga o le national. Le o la e sese la faaleogo o le national a o la fai atu e ia a le fai o le falemai o le national women e falemai o tina a e whanau a la ua sau atu malo mai toi fai mai ko ka ko le mucho women o le o le Puupuu atu malo. Le o la fai kau ma pepa lau lau sikama kau ma national fai kai ai pepa national a mai mucho e kau national mai mucho mai mai ko kau ko le mucho women E sa o e lo kiko. E ana na ia tātou a a na o nei e kai loe pe te ata ai pe te a ai A lele aka mai Alisa Hakai. O le tātou pā'aga le mafuta mai nai Australia. Malo Alisa, alofa tele atu. La atu ngā ata na te iloa le ata mai te Ai e, oh, ko ngā ata. Me sa lau mucho. Mai Lau mucho. Ke mea ka o koe rest in peace mai. Ka vale vale solo a ta vale vale solo ta mai ta te Le mafaufau le uiga o le tala. Sa le mea o le tala e sili atu ona tiga i lo le sasa. Oh, sole, o le tala o ka E mau ai le loto o tagata. Au ke manga a ui e au sa si a tala la ngai fesingo ma ini kilo sasa fa ya onge sola. Me fa fa mai mai ya tu o lima ya o mai vai. Ah. Pe ia o ele fiafia brother Iulio e fasi i se jo. A fa ai da pingin mai. Pum! Ele e e no o sau i ele i to fasi a au a onge tu o foi. Ai ai vai taimi nā o te faalogo a le manaia foi ia o lau faamanatu. Vai taimi nā fai mai a fasi e taita e faiaoga e ne i magamanga ka ulo ki ngā moka maa. Aua e feoloolo le fasi a faiaoga le fasi a le au nei la ona pō. A. Ua faigofie le tamaitiiti 911. Oh. Ia, ia, o le tulaga lea ua. Lea ia, lea ia nei ua ae mai. Ia, o matua foi, ia, e lelei le sasa, e leaga foi le sasa. Le tele o tamaiti lau ke iloa la i aso la, na uma ai ma le aoga, faaiu ai ma le aoga i le fefe i le sasa. A, o maimau ai lea. E aoga isi ae le aoga isi. E aoga isi, le aoga isi. E le se matenga, ua taofi e matua, le ika o matua, le sasa o latou fanau mai. E le ka alu e le aoga, e nofo la ia i, ua pa ika ka mangutua mai sa matua e pele a latou latou fanau. A, ia na le manatu ai lea o le matua i le lumanai o si ana tama, ia o manatu puupuu foi lana vaai. Fai mai, ia foi ngā, e leai se mea nga lakou e fua e fasi fua. A, ia, a mari, ana ia, tulaga na ia, le ua tulai mai 18 minute le itula e 7, ia, o le tulaga i le tau, ia, o le tatou tala o le tau, ia, le laga le malosi le tatou liu, o ia, o le tatou, le tatou, Ia, a. Si tatou kamupani na ina i le vaega na o le The Well, a, se vaega foi lea e fai foi pouga ma se fanau i luga i Vailima, o Madeline, Madeline, Nansen Fong, o ka le manaia o na mea. Pei ona ou vaai atu lea foi e tupu mai se mea anapo na sa fai foi na se Faaipoipoga. Te le po O se function, se function sa fai a vaai atu le ma ia la la pei sa okay anapo sa manaia le tau. O anapo i lau ia matau na loulou le tau. I le alu atu lea i se taimi na la ta le iva. Ia matua fela ua po ia ka kele ilo po fena i u i le maketi foi lea muamua le tatou waterfront. Ma le na tala ina anapo. Ia ona o le loulou le tau au te iloa, ia lava tatou ai o le tatou atunuu o le laualo a se i tulou. Ia o te iloa e toatele ana o e lagolago ma le tapuni e le iva na amata mai le falafiafi. Ia o te iloa foi la na faapena le function nga le faletua ia Madeline, faatalofa atu ai ia i le pulega ma le aufaigaluega malo le galulue. E ui e Skyview Villas. I le latou foi auaunaga, ia i le manaia o le siosiomaga o lo o i ai le tatou faletalimalo, ia aemaise le nofoaga na le fou mo faaipoipoga. Afai o na ua ta'u sou aso tele, ia asiasi ane le upega tafailagi a le Skyview Villas, ia i nai Vailima e te maua uma ai faamaumauga, ia o tau faamalie loto aua ia le auaunaga nei o faaipoipoga po o aso fanau po o a lava ia tatou faamoemoe tetele, ia e fiafia lava le Skyview Villas e auauna mo oe. E o tātou no foi la le Skyview Villa, ia nai te alo i luga le latou Facebook page, faapena foi ia le mea na ese le manaia o le tauao, ia ese le manaia mo faaipoipoga ma se fanau. Ia lea o latou lona i malosi tatou tala tau, ia ai masalo la fapo, masalo ka ka mai tatou tala tau a Samoa, wala veina o Samoa wale mat fasala o tuai. Ia ai tu i pea ia tala tau i se vaega ma Malae vaai foi i le wifi. A so lau ka mai le tatou tala tau tatou tunu ia na lau aku le tamaitai lea o ia e pia ma mantua vaai atu ai i luga o le Facebook nei. Ia tilotilo atu o la e ao lava mea o le tapenapena foi a nai fanau. I le Apia Park, tilotilo atu susu uma nai tamaiti, ia ona o la taumafai lava le latou taumafaiga foi aua foi le opening ina po o le talaina. Ia se i alu te sa vaai atu la po o le a se tulaga o i ai le tatou. Ia le ua tulai ma 20 minute ai le tulai 7 i nei Samoa. Ia le a sau vaai, le a sau e faitau i ai i le mea lea ua i ai. Ia. Ia o le tatou tala tau ma le faafofogaaga si o tatou atunuu, ia o lea sau e tele ina auaoa nisi o vaega o lenei aso pe mostly cloudy, ia o tikeri 28 tikeri, ia e malu a, e mo'i a o le vevela i le vaai atu i ai, but na maua lava le malu lenei aso. Ia e le faasolo atu ai i le po a nei, ia o le a vaaia nai faititili, ia ma nai timuga e toulu ai, ma le aso a taeao, 29 tikeri le vevela faatulagaina, ia o le a vaaia nai faititili, ia ma nisi o timu o le a toulu solo ai, ia ma le faasolo atu i le faaiuga o le vaiaso, ia o nai uaga o faamanuiaga, ia mo le mamalu o le atunuu. Ia ia matou a ia i Samoa nei. La ka o vaai po o le a tulaga la oo atu ai i le aso. I le vaai atu le manaia le aso e opening ai. I. Lea le vaai atu e timu lava le aso Faraile ma le aso Toonai. A le lagilelei mai le aso Sa le aso 7 lea Iulai. 30 tikeri faiasina vevela te isi o le aso lea. Ia ae o lea vaaia le mata o le la, ia e faasolosolo atu ai i le afiafi, ia i le taimi o le a maua sina malu na e 24 tikeri. Ko se timu solo. E o le vaavaai atu ia a kausia ia e oo atu i ua sui le tulaga i le tau le i tatou taaloga o le vaiaso le Monday, Tuesday, vaavaai atu matua timu a aso ia lua. A le Monday, matua Tuesday. vevela. Ia ae faasolosolo loa i le aso Uluulu ma le aso Tofi ma le aso Faraile. Vaai ai loa le mata le tau. Mata o le la. E na e manatua na mafai ona uiina atu aso tau le tau ona o le Skyview ia ma le latou lagolagoina mai foi o le tatou polokalame i le i le afiafi ma le taeao mai vaai atu la mai mai le Savaii. Sole. O le o se tasi la faamoemoe taua le auai atu ai ia le tamaitai ia Maina, ia i le umusaga lea o le malumalu lea o le Ekalesia ia po o le EFKS pe a, i Lalomalava, ia i le aso a taeao. Ia manuia tele le faamoemoe ai latou ma le auai atu i le faamoemoe taua, ia aemaise o tama fanau a Lalomalava na e mafuta mai ua le mafai ona paau mai. Ia ou te iloa o le a maua mai nisi tatou lipoti matagofie mai le le uso ia Maina, ia lea ua auai atu i ai, ia e sao lava lea mea e lele lava le toloa ae maau le vai. Ia e tele aa o tagata i aa o le laau, ia e pei foi ona i ai le faamoemoe, ia faamanuia atu ai ia le umusaga, ia o le malumalu a le Ekalesia ia i Lalomalava. A o le o tua atu o taua le i le ata o le tatou malumalu Iupeli le i Malua Mr. Gamo. Ia ou te iloa ua mafua ona faaaogaina i lenei itula o le afiafi ona e le o toe po se lilo O lea lava e follow up e tulituli mai lava i le toatele o i tatou o lo o alaala mai i atunuu mamao, se vaega ua oo i ai le mataupu lea i nai faafeagaiga ma latou lafoga. A, ia pei ona silafia na amataina i le Aso Gafua o le vaiaso nei ona toe valaauina le mataupu. Ia, a faasolo mai ananafi. O le aso la lea na faatoa auai atu ai loa i le tatou faamasinoga. Ia, o lea foi mataupu le aso atoa na faatino ai. Ia, e faamalo foi i nai loia. O le tulaga e pei ona i ai, o le ave le lafo faatu a le itu a loia a le autetee po o faifeau, le susuga ia Alex Sua, ina ia e le mafai ona tali ai mataupu pe answer to no case. A, le uiga o lea faamatalaga i le tilotilo a le loia a faifeau e fai sina vaivai o mau a le itu a le Matagaluega o Lafoga. O le itu la e sili ona mataina i le aso, o le tu'i fesiliina e le Afioga i le Faamasino ia Leota, o alii loia o le itu lea a le Matagaluega o Lafoga. Pe na faafefea ona aoina mai faamaumauga o suafa o faifeau nei. A, aua e le uiga o le faamatalaga a le Afioga i le Alii Faamasino, e ese mai faifeau tausinuu i so o se tagata totogi lafoga, o le vaega lena e tatau ona manatua e alii loia nei. Pe i ai se latou system e mautinoa ai, e reliable pe talitonuina le aoina mai o faamatalaga nei ua faaigoaina e latou o sources. A tuu mai la i le gagana faatusitala ia pei ona e silafia gago a tau le sources, o sau tagata faatuatuaina e le mafai ona faailoaina. A, a faapea la e tuu mai i le itu tau faamasinoga, e tele le faailoga fesili la ua tuu mai e le Afioga ia Leota po o le Afioga i le Alii Faamasino. Po o le a le ituaiga pasene o le talitonuga a le faamasinoga e mafai ona faaauau le faamasinoga pe a faapea e leai se system maumautu a le Matagaluega o Lafoga, aua lea e i ai. A o le uiga o le faamatalaga, o le aoina mai o faamatalaga, e le o lelei, e le o lelei le present ina e alii loia nei i le saunoaga ia a le alii faamasino. Peitai ua alu alu, a, o lea la na faaiuina ia nei pe latalata le 4 le tatou mataupu. E faatoa iloa tino ai pe talia le talosaga a le alii loia o le tulai mo faifeau, ina ia e le tali mo le mataupu, pe le tali faifeau i mataupu ona e vaivai, po o le a faaauau, a, e fua i luga o faafinauga a loia i le taeao nei. Ae a tulitatao mai e tatou tala fou, o lea la a auina atu ai sona aotelega. Ia e pei o nisi na mataupu ia ma nisi o mataupu i le aso, Mr. Mago, le na mafai ona fesiligia ia nisi o matua ia, o le Ekalesia ua toatele i latou o atu e tapuai ia le mataupu. Ma maua ma le avanoa e fesiligia ai nai matua. Po o le a se latou lagona i nai fanau ia ua aveesea mai i le auai i le tatalaga aloaia o polokalame o taaloga i le Pasefika. Ia e pei ona faailoa e le Failautusi Aoao. Ia, o le toatele o matua nei, leai ma se isi na fiafia i faaiuga. Ua faaalia lo latou alolofa ma gutu momoli o latou loto i nai fanau, ona o tulaga ua leva ona tapena ma gapatia ma olooloia i tapenaga o siva aemaise o fiafia, ia aua le tatalaina aloaia o taaloga. Ia, o le a maua foi sana aotelega i taimi o tatou tala. Ae pei o nisi na mataupu ua ou faauiga mai ai se faamatalaga ma tagata o lenei itula e afioga. Manaia, manaia tele, ia masalo e tele foi le tatou atunuu na o lo o faafogafoga mai ma le totoa foi i lau faamatalaga ma latou fia maua po o le a se tulaga o i ai. Masalo, ia, ia faafofoga mai ia Mami, na o le tulaga nei o taeao la na i ko ai le uma, ia pe faaauau faamasinoga, ia pe Pe talia le talosaga a le itu tetee. Tulaga e, e laka ko ka stop se a ka tau ko foi te tau company a ia a a ma te ma tau company so ka na sa ai na mo foi se no pisi foi ia a o tau e le ntia o se ae e toe faamauina le agaga faafetai tele i nai o tatou kamupani pisinisi ia o lo o galulue faatasi pea ina ia maua tatou polokalame nei i afiafi taitasi. Ia, le Samoa Stationery and Books, masalo se taimi o i luma mo se faatalatalanoaga ma le afioga ia Asomua Asia Stanley, ia ae le gata i lea le afioga ia Tofilau Fiti Lanuai ma le Pulega ma le aufaigaluega, faamalo le galulue, ia e ala i lala eseese o tatou faleoloa fai mea ma fai, ua tele a latou oloa faapea ona fesoasoani ai mo le atunuu, e le gata o mea fale, ia ae so o se itu tau meaaoga. Ona sau ai loa lea i le tatou faleaiga faamanuialoto i le Cafe Laterano, faletua ia Lucia, afioga ia Tuanai, ia le Pulega ma le aufaigaluega, avatu le faamalo ma le faafetai i galuega, ia aua lava le tautuaina o le atunuu e ala i le fofoga taumafa. Moa Tonga Complex, faletua ia Sofali, ia aemaise o le pulega ma le aufaigaluega, malo lava le galulue, faatalofa atu i lenei itula o le afiafi. Ia ae le gata i lea, o le tatou MS Rental, taavale totogi, faamanuia loto mo oe, ia aemaise o lenei taimi i latou o lo o malaga mai, asiasi ane i upega tafailagi a le MS Rental, ia e fiafia lava e tautua mo oe i so o se taimi, ae le gata i lea o le latou faleaiga. Sau ai i le Ako Group, kamupani faimea mafai, ia le itu o Vailaau Ako Chemical, ia o le Ako Motor Mechanic, o le fale inisinia maoae lana tautua i totonu o si o tatou atunuu, ia aemaise o lana faleaiga le Manai Restaurant, faamanuia loto so o se fofoga taumafa, ia mo au malo faaloaloa i lenei vaitau. Ia o nisi na o kamupani Mr. Lalo, ia e pei ona auina atu, ia aua lava le tatou faafogafoga a le tatou atunuu aemaise paga faafogafoga i lenei itula i le afiafi. Ma ia tulaga nei tatou le tatou company pisinisi na e toe faaopoopo atu ai foi ia ia masalo a toe foi mai pe a uma tatou malologa ia ia ona toe faaopoopo atu i nisi o kamupani na ua manatua i le taimi lenei. A o taimi lea tasi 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 manaia lava lea ia se i tavavae foi ia tatou ia a atu tatou tatou pisinisi foi ma nisi mai tatou kamupani la sa pisinisi ia toe foi mai ona ia e faafofoga foi tatou news le afogaina tamaitai ia Margaret Ilario. A se kapa ma pesa mai latou e mafuta mai mo tatou YouTube pela foi le mo tatou website pela foi mo tatou radio. Super Radio app. Miss Mona. E iloa foi o ia ia oh iloa ia ia Hello foi ia Chris Chucky ia ma pesa foi mai. Peace to Shaq, you know what I mean? We're going to try this out.